leo tunaingia Tawa Makueni. Tawa Makueni. Unorogongorwa Eastern. Rogongorwa Eastern na gwateba. Asomo choyo Tawa mungwana na roho ndamuroko musaye gose musache we miaka ya igatua. Na nyomete. Na bwato murugioye. Na hende omungwana yo nanchete ko bana bagisangyo. Age mates bali bakinete yamo yere kawaida yere kawaida bono bamenyire na mukaye na ende mukaye igamwakanirite bakachiombe oirire bakobokima bakachimboli chirijita keiro okorire kerege ndo nakorete moiriro bokima no whichever yani ereta bugati deni ikine kigento minute igangenene tabugati deni montayo komodai ngaigo ogoliro mukungu igo somo na ancheire gotwara mukungu oyo officially igo munywa no muswati ukaraga niko genda kwa yari yake atige chibuse kimaiga chibuse kiko na abana what happened igaikera kuba menyetamo bamenyire miaka ebere konye mbaranyora mwana no mbagwato mwana oyomo egaikera bono omungwana oyo bagaswa gosumbwana na mukaye amajukumu aye anyomba akamusinya omusaja no omukungu amajukumu aye akamusinya amwengeire bono tatageti musacha muikange onyo musacha ko muikange ryo ligagwakana amwakane ni ntango ntangecho obaraiga ngora nga beke saroga beke remese gora kwa wazo taraso bedroom beke chia mese chia keire oino mukungu akarata igoro komenta echi igoro chiro tamente te chibekero ndigora oino mukungu akarata ki ayo mete akanirite bakachiombe lakini bono ase amangana ye yobwanchani igakomotebinga goikaka ne chibesa asima oikakane bono mungwana oyo rinde kaumerana n'abasani baye bakona kolie mbaka egabidi ateka ketata agusue basacha mbali ko bisanaki mbaja ko bisana mbara yes bono ko batabinga tata ganche ngana nira yange goikamba tebya basacha monkonye omukunguro chida mwaka nire chiombe inje munyomete baito bayibuli bayemba manyete nje mubwate nere namanyete nga egento kiagerete nga muruso bonkireki bono na anda atagete mwakane sasa ni kwa nini amura wangwana bakumubulina kinga kyono ko kwana tutoko wakane data intu bono tutakwigwete irorera abande tukwebererigwa ayebono kare kotebigwakane kai ekijana Mumbwana ulia mariga ko chaka kurua maiso musacha marira iko gende kineke musacha okulira kabisa ukorora mariga iga musacha akaora abo yo gwene na nda gwenete kumaetare ko batari na bali kwa kanza ati korera ngogenda iga na koreto mungao mungwana yagateba iga ralibono gakuimuka agenda ali mukungu muhao ora mokonye kumwikirania birengere biaye na bamenya amasobuya yimbu yama ine oyanyo mete na ndira mwaka reto gachiombe iga ko mutiga ndale to mungao no ne bwenda chikole to mungao so yara kwanirwa rugendo gyumuntu narige cyure timanyeti na kwanirwa timanyeti ngaki na ndendo era chiko chaka because ibese chike na moiri nga yakuira lakini ngane yete bwenda tijuko gambwo abantu bakugamba atarani una igakoreto umuntu mungao gusibwa toke gabwa genda rore nonyo ekijana ale to mwao gose olia kwanirwe engane ene nkongu sana ndanye chake nga muswati oyokora nga biasare bina byagakorire nabona ate ba biasare na byagakorire nige aibiseti liyo lie ngondi kale chui ekero manyeta baswati na wangaini bale sana agotiga tu kwaraka na kiombe iga umanyikana kabisa mwakoro ne nyanga wono umanya gosokie tabia iri kabisa na kiega neringa coach puelie motara nyomana ira eno ni miaka ebere komanya no musbatio because ye miaka ebere toko batumanya musbatio chimbu chiaye toko batumanya basani ba yagutana barabu toko batumanya na babere bagotebinga tatu musbatio lia oli monyara nenere nande musa yo tajete kuchunguza gusenyi no musbatio yo usina tagaso getinere inere mirima rego kora kigeri baka bana so agente kenara gotebanga ekenege komusana
aliyo mwao gozakore naki kukwanira na goro kumunyakiruga no ujobo munyagete ekyo na jina bokera nyanjire ikina bokera nyanjire ndigyo mungao kozi oyinje bono personal kozi yani mujaka kwa kaliguri ngike bono umantu na ade bono ando basarikire tigantigera atizali kera ngenda kuchinono ngenda kuchimena bantu basarikire omwanjo motegera timete kerangari kiongere nabo tulikera SMS umungwano yaenda ale tomwao gose ali ndaika ali yabagaka baikaranse barakwanira nabo gosangana itugera SMS line ya 0791088922 birengere bya onto bigere badai na kumanyanga kero kende kerangari kiongere twati bunu ndaba ari voni kini kirije kindi na akiona akiako ngyago saba tu kyao jikoroseria yanga ujikugora